Eelmises tunnis rääkisin riist- ja tarkvarast. Riistvara oli siis see, mida kõike saab kätega katsuda, ja tarkvara on see, mida käega katsuda ei saa, aga mis juhib kogu arvuti tegevust. Siin on siis isegi üks laiali võetud arvuti. Millised nüüd on tähtsad osad? Tähtsad osad arvutis on protsessor. See on see osa, mis tegeleb arvutamise või siis meie jaoks ka mõtlemisega. On töömälu, mida protsessor kasutab töö ajal. On kõvaketas, ehk püsimälu, kuhu pannakse vajalikud programmid ja töö tulemused. Siis on emaplaat. Emaplaat oli nüüd see asi, kuhu peale siis kõik need asjad kokku ühendatakse. Protsessor, töömälu, kõvaketas. Ja kõige lõpuks toiteblokk, see mis annab arvutile voolu. Ja kui meil on vaja arvuti kohta midagi teada, siis on meil teada tarvis just nende sama viie asja kohta midagi. Aga mida? Esimene asi, et kes, mis firma on protsessori, töömälu, kõvaketta või muu teinud. Teiseks on vaja mudelit. Mudel on nüüd konkreetse asja nimi. Et paremini aru saada, toon näite autode juurest. On olemas Audi. Audi on tootja. Ja on olemas mudel. Näiteks A4. See on konkreetne auto. Ja autode puhul muidugi on veel aasta ja kõik, mis muu sinna juurde läheb. Aga arvutite puhul läheb mingisugune iseloomulik suurus. Protsessori, töömälu või kõvaketta kohta. No mis suurus see nüüd minna võiks? Selleni jõuan nüüd kohe praegult. Et hakkame siis midagi vaatama. Kõigepealt protsessor. See on arvuti sees, tavaliselt kuskil mingisuguse jahutuse all ja nahadet eriti ei ole. Aga protsessori olulised suurused on gigahertsid. See näitab, kui kiiresti see protsessor on töötamisvõimeline. Ja loomulikult mudel ja tootja. No kui mudeli nimi on juba teada, siis tegelikult saab ka hakkama. Sest erinevad tootjad ei pane samu mudeli nimesid oma asjadele. Ja mida me siit siis nüüd siis välja võiks lugeda? Kõige olulisem info ongi nüüd selle punase rõnga sees. Tootja on Intel. Mudel on Celeron. Ja kiirus, isegi see T-täht on ka siin tähtis. Ja kiirus on 2,480 gigahertsi. No kas seda on palju või vähe, see ei ole praegult tähtis, aga siit protsessori pealt me saime nüüd teada, et see on Inteli tehtud, Celeroni mudel, kiirus 2,48 gigahertsi. Korras. Vaatame järgmist asja. Töömälu ehk RAM. Mälude juures on kõige olulisem suurus mahtuvus. Ja seda mõõdetakse gigabaitides tänapäeval. Vanasti, kui olid väiksemad mälud, siis olid ka megabaitid. Ja otsin jälle selle mälu pealt üles mingid kirjad. Ja kõige olulisem on jälle selle ringi sees. Maht on 1 gigabaiti.
tootja on Hünix. Ja praegult meil rohkem vaja ei olegi. Oluline info on veel ka selles reas, aga see on juba nende jaoks tähtis, kes arvutitega põhjalikumalt tegelevad. Võtame järgmise asja. Kõvaketas. Kuna tema on ka mälu, siis ka tema juures on oluline mahtuvus või kõige olulisem. On oluline ka kiirus. Kiirus on alati oluline, aga 7. Klassis me nii peeneks ei lähe selle asjaga. Tootja. Samsung. Mudel ja mahtuvus on siin allpool. SP ja nii edasi. Ja mahtuvus 80 gigabaiti. Et mis siis saab, kui see 80 gigabaiti infot minu jaoks väheks jääks? Siis ma lähen internetti ja googeldan, mida näitab mulle SP081C. Hea oleks, kui see tuleks Samsungi kodulehe pealt. Sealt tuleb üks või mitu lehte erinevaid suurusi, mis selle kõvaketta kohta käivad. Eks siis sealt saab vaadata, mis nad siis on või mida nad ei ole. Lähme järgmise asja juurde. Emaplaat. Emaplaadi juures on loomulikult oluline tegija, mark, mudel. Tegija on siis mark ja mudel on siis see, mis emaplaat see on. Selle emaplaadi peal on väga hästi näha, et tegija on ASRock ja konkreetne mudel, mille järgi internetis saab jälle lisainfot otsida, on vaat siia alla kirjutatud. Et selliseid ilusaid nimesid nagu Celeron, no, emaplaatidele pannakse suhteliselt harva. Enamasti ongi mingit numbrite ja tähtede pudru, mis on siis mudel. Aga sellega saab hakkama. Nii. Jäänud on veel toiteblokk. Ja toiteblokki juures on väga oluline tema võimsus. Selle toiteblokki võimsus on 350 watti. Ja tootja on Kodegen, aga noh, toiteblokkide juures see nii väga oluline ei olegi. Toiteblokkide juures on oluline hoopis pigem see, et millised otsad nendel traatidel on, et kas saab kõiki neid asju ühendada, mida emaplaadi küljes tahate kasutada. Nii. Ja nüüd saame edasi minna. Toiteblokki kohta on ka teada, et 350 watti. No, võib öelda, et see ei ole väga võimas toiteblokk. On 500-seid, on 1000-lisi isegi. No, need on sellised väga võimsate mänguri ja bitcoini kaevandamise arvutite juures vajalikud. Nii. Siiamaani käis asi nüüd niimoodi, et võtsime jupi, lugesime kuskil sildi pealt selle mudeli, selle margi, mingisugused tähed ja selle kaudu niimoodi saigi, et kõik tuli käsitsi teha. Tegelikult on kõike võimalik teha ka tarkvara abil. See tähendab, et arvutis, mis töötab, on mingisugune tarkvara juba sees, mis oskab näidata, et mis juppides arvuti koostab, mis riistvarast. Et kui Windowsis otsida see arvuti, siis kompjuuter, siis ka natukene näitab, aga väga põhjalikku ja head infot näitab programm nimega SPSI. Tal on siis ikoonis selline märk. Ja nüüd ma siis näitaks, kuidas see SPSI välja näeb. Nii.
nüüd tuli spessi ekraani peale ja kõik see info, mida me tükkide pealt eraldi välja lugesime, tuleb ühe ekraani peale korraga ette. Et CPU ehk protsessor on selline nagu siin kirjas, RAM on selline nagu siin kirjas, et selles arvutis, kus see on arvutiklassi õpetaja arvuti, on Intel Core 7. RAM on 16 gigabaiti, emaplaat on ka üks S-Rocki oma, X299, midagi on veel ka video kohta. Storage on meil siis püsimälu või siis kõvaketas. Siin on kaks kõvaketas, sellepärast on kaks rida. Ja veel 1,2. Ja ma ei pidanud arvutid lahti võtma, ma ei pidanud juppe ükshaaval välja kiskuma ja otsima nende pealt, mis asi see on. Arvuti ise suutis mulle seda näidata. Ja lisaks on siin veel näha väiksed temperatuuritähised, mis natukene muutuvad. Kuna arvuti töötab, siis tema juppidel on temperatuurid ja temperatuuriandurid. Ja see näitab ka siis, kui soe miski asi parasiga on ja see on, kui keegi tahab arvutit overclockida, siis see on väga oluline teada, et arvutit ära ei kõrveta. Nii, ja siit saab loomulikult ka edasi minna, kui ma võtan siit nüüd selle CPU lahti, siis näidatakse veel hunnikut igasuguseid asju, mis selle CPU-s siis või siis protsessoris on. Ja ka külje pealt saab võtta emaplaati lahti, igasuguseid asju on kui palju. No, aga see ei olegi meil oluline. Meil jaoks on esileht hea praegu küll. Nii et, keda huvitab, googeldage spessi. Kui te jõuate Piriformi kodulehe peale, tõmmake sealt alla, installige ära. See on väike programm, 5 megabaiti või natukene alla. Ja saate täpselt teada, mis jupid, mis temperatuurid teie arvutites on. Nii, tuleme tagasi nüüd siia. Et oli ilus pikk jutt, ma loodan vähemalt. Aga milleks kogu seda asja siis vaja võiks minna? Ja ütleksin, et päris tavalisel arvutikasutajal, kellel arvutiga mingid muresid ei ole, ega tal nii väga ei olegi vaja teada. Aga elu ei ole alati lill. Ja arvutiga võib juhtuda asju ja võib ka halbu asju juhtuda. Ja siis on vaja hakata uurima, mis juppidest arvuti on tehtud. Ja kas need juppid liiga kuumad ei ole? Ja kas need jupid, mis seal sees on, on ka tegelikult arvutile nähtavad. Nii et ta on arvuti remontijatele vaja. Teiseks on teda vaja siis, kui teile tundub, et arvuti hakkab kuidagi aeglaseks jääma. Ja siis oleks vaja uurida, et otot, mis arvuti see nüüd siis üldse on. Mis mul siin kodus on ja mis selline komaus kipub olema. Mis taga siis teha? Tulebki vaadata, mis jupid sees on ja kui palju siis, kas need jupid on väga vanad või on arvutil mingi muu viga, et saaks siis ta siis korda teha. Ja kolmas, kellele seda siis vaja on need, kes tahavad endale väga võimast arvutit ehitada. Need ikka peavad täpselt teadma, mis jupid arvutis juba on või mis juppe ta sinna juurde tahab panna. Ja siis ongi vaja testida ja vaadata, et need jupid kõik oleksid ilusasti olemas. Nii.